Kardom don boli. Sar Honve Facebook page, Sar Honve YouTube channel along nanglitum kadokave do-an aphan sitame pini arni kimi kardom. Don nanglitum pini abangke Angthip Rongphar pen karju-ikpon. Have you ever been to London? Pu aphan Karbi alam pen kosonlo sir kipu-ik nangji pu nangkarju-ikpon alang pen chodo-iklo. Pangchengpon-iklonang. Lapen ever konatsi use-ik nangjima, mate ilitum tokpon-ik nangjima, ningjepon-ik nangjima. Hehe aphuthak ilitum pini detail pen chinipon-iklonang. Lapen nanglitum jongsi neli YouTube channel subscribe nanglam ta subscribe tha. Lapen ning pathedun-bom, comment pidun-ikbom. Kethe kachini ason nanglitum chethanpon-ikbomlonang. To pangchengpon-iklonang. Have you ever been to London? Pu areng kelok alamthe aphan Karbi alam pen ke, nangli mantune London dam-ikloma? Nangli mantune aphrang ahut London dam-iklongloma? Lahini alamthe ta isivetlo. Lapusonsi ilitum larpon-ik nangpo. Tangte non abang chini-iklonang, la have you ever, laso aphi been, used, done, lahei kosonsi pacho-ik nangpo. Mate pacholo pulote la alam seng kacheprek kopuson-ikji ma ilitum chinipon-iklonang. Aphrangsi chinipon-iklonang, have you ever. Labangso aphi jongsi ilitum verb three pechodun-iklo pulote labangke have you ever. Labangso aphi been, used, done ilitum pachodun-iklo pulote present perfect tense si man-ikdetpo. Areng kelok alam pen kipupon-ik do. It is used in the present perfect tense to ask about life experience, focusing on being somewhere or in any state. Pu lasonsi areng kelok alam pen pado-ik. Alam abang ilitum chini nang ke lalo, have you ever along jongsi been pechodun-iklo pulote, it inquires about place and it also inquires about situations. Been ever adung jongsi ilitum been pachodun-iklo pulote, kopine adim aklong aphi do-ik nangji. Mate kopine akesung aphuthak ilitum kachethanponji alamthe pechodun-ik nangji. Jong than enpon-ik nang, have you ever been to India? Nangli mantune India vang-iklongloma? Ma mantune India dam-iklongloma? Dei lapuson. Lasi laso aphi, ever aphi ilitum been pachodun-iklo. Anke adim aklong penta India, Paris, London pu lason ilitum pechodun-ik nang. Adunthu abangke la been ke isi situation ta enpondet pulo mati di. Langpon-iklonang. Have you ever been in troubles? Pulote nangli mantune kesung pen chetong-ikloma? Ma chetong-ik nangloma? Pu lasonsi nangkarju-iklo lake. Laso adunthu ilitum charlipon-iklonang labangke have ke, have you ever used? Konatsi use nangma pu di. Si it inquires about experience with a specific item or service. Pu alongsi ilitum use pon-ik nangpo, la use pechodun-ikji pulote. Jong than enponlonang, have you ever used a tablet? Nangli mantune tablet use-iklongloma? Mate tablet pen kam klem-iklongloma? Lapusonsi la ilitum pera pon-ik nangpo. Laso adunthu abangke have you ever done? Kosonsi pacho-ik nang ma charlipon-iknang. Jong than pen le. Have you ever done your homework with a computer? Karbi alam pen ke, nangli mantune, nangli sai computer pen cheklem-iklongloma? Lapen anparta ever kapechopon ajahak along do-ik olang, chinipon-iklonang. ever use mate lamthe kepacholong ke-en pon ik ke mantune, Hindi pen ke kabhi, areng kelok alam pen ke have you ever pu iklo. Laso adunthu hamesha, areng kelok alam pen ke always, forever pulo. Karbi alam pen ke kaita. Adunthu abang ke sada, always pulo lata. Areng kelok alam pen ke, ilitum Karbi alam pen ke kaita, momota pusonsi ilitum matha pon ik nangpo. Laso adunthu abang nirantar, areng kelok alam pen ke continuously. Ilitum Karbi alam pen ke arnivang ta puta matha ik me he. Poisi me asapso cheprek do, doverpo, dobompo, chingthun ronpo. Lapuson alamthe keningje dam ik ahutsi ilitum jasemet pen pera pon ik nangpo. Ke-use abang ke kabhi bhi, at any time pulo, areng kelok alam pen ke, ilitum Karbi alam pen ke mantune ta.